tardes, mi nombre es Yelaine del Valle Chileno Pirela y mi grupo está conformado por Lina Valery Camargo, Juan Sebastián Contreras y Brian y Cristian Cáceres. Nuestro grupo se llama Los Bosques del Manglar. A mí me tocó el punto las características del manglar. Los manglares son un tipo de ecosistemas costeros y húmedos muy representativos en zonas tropicales, sobre todo en regiones en regiones pantanosas y húmedas. El ecosistema en cuanto a biodiversidad que surgen del estrecho contacto entre el ambiente terrestre y el marítimo, es decir, mares y ríos. Esta parte de acá son zonas tropicales, esta parte es regiones pantanosas e inundadas y estas son las biodiversidad. Gracias. Buenos días, profesoras y compañeros. Mi nombre es Lina Valery Camargo Hernández y hoy les voy a hablar sobre la ubicación, la flora y la fauna de los bosques de manglar. El bosque de manglar queda ubicado en la costa atlántica y en la costa pacífica de nuestro territorio. Exactamente en la Ciénaga Grande de Santa Marta, que queda en Magdalena. También está el río, la desembocadura del río Sinú, que queda en Córdoba. Ahora es la flora de los bosques de manglar. Con respecto a las flores de los manglares, debido a su situación de ese ambiente fangoso, que es muy hondo y está lleno de barro. Se destaca especies de vegetales, como los árboles de mangle, llamados mangle blanco, mangle rojo, mangle negro y mangle heli. Los árboles de mangle son unos árboles muy grandes que son la representación del bosque de manglar. ¿Por qué se llama bosque de manglar? Porque todos sus árboles son de mangle. Ahora seguimos. Este es un árbol de mangle y tiene unas raíces muy profundas. Ahora seguimos con la flora de los bosques de manglar, la fauna de los bosques de manglar. Ahí muchos animales, viven muchos animales de moluscos, de crustáceos como el cangrejo, el camarón y la estrella de mar. También tenemos moluscos como los caracoles, los pulpos, las ostras y las babosas. En las copas de los árboles tenemos muchos pajaritos. Gracias, profesores y compañeros, por ver mi trabajo y mi explicación sobre la ubicación, la flora y la fauna de los bosques de manglar. Espero y les haya gustado. Buenos días, mi nombre es Juan Sebastián Contreras, del grado quinto B. Me tocó los principales problemas ambientales de los manglares. Los manglares están en trópicos y subtrópicos de todo el planeta. Ellos son ecosistemas muy importantes y a la vez amenazados por la contaminación, la ocupación de su territorio, el turismo masivo, deforestación, el calentamiento global, la sobreexplotación de los recursos naturales.
todo esto es causa de nosotros, porque nosotros botamos basura, talamos árboles, el derramamiento de petróleo y por el calentamiento global hace subir la marea. Por ese motivo es necesario plantear leyes que protejan especialmente esos ecosistemas. La Ley 4711, aprobada el 15 de septiembre de 1965, que sitúa los manglares como área de preservación permanente, y el 26 de julio se celebra el Día Internacional de la Defensa de los Manglares. Los manglares cumplen funciones importantes, por eso en todo el planeta, por eso es que están en peligro. Muchas gracias. Buenos días, mi nombre es Cristian Cáceres de Quintrada y yo les vengo a hablar del bosque manglar. A mí me corresponde las propuestas para mejorar o disminuir la problemática. Antes de hablar de la propuesta hay que hablar de la problemática. La mayor amenaza es los incrementos de los turistas. ¿Qué significa eso? Pues que los turistas dañan aguas que no conocen, explorando todo, dañando las aguas, y los manglares son muy hermosos. El otro problema es la acuicultura. ¿Qué es eso? Es la pesca indiscriminada. También es la producción de sal. Todos estos problemas alteran a la biodiversidad. Bueno, compañeros, ahora sí vamos a hablar de las propuestas para mejorar. Primero, no contaminar el agua y evitar muchos turistas. O sea, no hay que botar tanta basura y si vamos a conocer esos lugares tan hermosos, no hay que enviar tanta gente, porque el agua puede contaminarse tanto con la basura que nosotros llevamos. El gobierno de Colombia también nos está ayudando en esto, porque está creando programas para sembrar muchos árboles en los manglares. Bueno, compañeras, hasta acá quedó este video. Nos vemos. Gracias por su atención.